Oh, hello, welcome back to another video. Tuni in film nom tah khat, Virus 32 kiti hi explain ana bol kit tau hite. A film hung kipat pat hin tehse nupi khat hi hung kimu in, hiche nu chun a in ho chu asutheng lele in ahi. Chomkhat jouvin ama jong ajipa kom jong chun aga che tan ahile, ajipa chun TV ave in chule akhut a chun vacha khat chu amel in athisan chu adon in ahi. Hiche amu mu chun tehsepu jeng chu ati aja lheh jeng in, hiche chun a scene jong hung kichai pai pai tai. Abanin a scene thah khat hung um kit in, hiche chun pasal khat in achanu chu gari a chun apo in, ajinu koma chun aga thah e. Hiche ajinu min chu Iris kiti ahi. Lhani lhathum masanga chu achapa hon hin thina ana to ahi. Hijeh a hi ama hi depression anei a, hitia hi mun chom a um ahi. Ahinla hitia atum tum a aum vang chun akikhen deh hon pon, kah kah le chun akimuto jiuve. Hiti chun ajipa chun achanu hon chu ahin pui in, ajinu koma chun, tuni lhah teng le office a pat a hi geitah a kahung kile ding, hijeh chun ichanu hon hi nangin sin in tia kahung dalha e tin, achanu chu ajinu koma chun adalhan, ama chu apotdoh pai pai tai. Iris hi security guard a pang ahi, anatohna chun aman jong achanu chu apui in, night shift ahi jeh chun achanu chu apui in, basketball kichepna ho lah a chun achanu chu aga koi in, CCTV jong hoiten avetsah in, iham tia thil hung boi ahile, keiman hilai pat a kahin vet ding, nomtah in kichem in, ken na kahin toh ding tin ama chu akiledoh in, achanu chu basketball court a chun adalhan akichepsah tai. Hiti chun chapang nu jong chu room sunga chun akichem lele in, anu jong room chom a pat chun achanu kichem ho chu CCTV a pat chun ave in, chule mun dang dang ho chu ave kol lele jeng e. Chomkhat jouvin tuni kho hi kachapa birthday ahi ti chu ahin geldoh in, ama jong alung ana lheh jeng e. Ahinla achapa chu ana thi jeh chun lungnatna ana dim jeng e. Chuin pam langa chun mi husa, mi kinah gin husa aja in, ama jong aga potdoh in window a kon chun agalvet tan ahile, gari jong akia lhai in akoma chun pasal ni chu akidel lhon in, khatpa chun khatpa chu vot in avo in athatdoh tan ahi. Ama jong ati ja behseh in gangchel in guard ho chu akol in asei tan ahile, khat ho jong chun olmo hih in, lungkham hih in, keihon police in kou nauvinge tin ahin seipeh uve. Chuin achanu chu alungthehpi in, ama jong alhai jel kit in basketball court a chun aga che in, achanu koma chun aga che tan ahile, achanu chu ana um tapon ahi. Hitia muntin ahol vang chun achanu chu amu jou tapon ahi. Chomkhat jouvin hiche club a kon chun, hiche club sunga chun pasal khat hi ahung kichom lut in, ahung lhai lut in ahi. Hiche chu amu phat chun Iris in jong hiche pa chu akham in ahile, kham bon ahipon, ama jong chu ahin del phat in aman jong hiche pa chu akidelpi tan ahi. Iris in jong hiche pa chu ahung lhai lai pettah a, akhet lhuh vang chun khatpa chu adeu pon ahung thoudoh kit in Iris chu del tin ahin del kit tai. Hiche pa chu normal behseh pon, zombie ho toh kilo in ahi. Thi jong athi hah lheh jeng. Hijeh chun Iris nungnung chu del kit in ahin del jeng e. Iris jong jam tin ajam in mun khat a chun anahna in kot akikam den nahna e. Chuin aman jong pamlang avang kah chun pamlang ho chu aven ahile, room dang dang ho chu aven ahile, mi tamtah chu akithat to lah lah jeng uvin, hiche chu amu phat chun ama jong alung adong lheh jeng in, ati jong aja lheh jeng e. Ama jong gangchel in a room a chun alhai phei in, CCTV a chun muntin chu ave lele in, achanu chu ahol lele tan ahile, mun khat a hin achanu room sunga ava lele chu ahin mudoh tai. Chuphat chun aman jong telephone ana la in, hiche room a chun, hiche room chu akol tan, achanu chu akihoupi tan ahi. Achanu koma chun, kicha hih in, ahinla na umna room chu gangchel a kot na gakha ngai e tin achanu chu kot akhasah tan ahi. Hitia achanu toh kihou lai pettah chun hiche CCTV room a chun injo a ahin del pa chu ol in ahung phei kit tan ahi. Ama jong akicha behseh in hiti chun akisel lele in ahile, akoma chun mengcha khat ahung in ahi. Chuphat chun hiche ahin del pa chun mengcha amu mu chun mengcha chu adel in aman in athi chu adon jah jah jeng e. Iris jong hiche pettah chun mun chom a chun ahung jamdoh in, aman jong CCTV chu acheck kit tan, aphone a chun ave kit tan ahile, achanu room pam langa chun zombie khat chun achanu room chu kot achum chum jeng in hon ding agugui jeng e. Hiche zombies ho hin mi attack abol uva, athisan u adon a, aneh achai teng le khun 32 second hi thipchan a um jiuva, mongchan a um jiu ahi. Chule 32 second akichai kit teng le chun hung dingdoh kit jiuva, kithah pat kit jiu ahi. Iris in jong achanu huhdoh ding angaito jeh chun ol ol in ahung kipan kit tan, guhthim thim in ahung tan ahi. Pam langa kona zombie ho chu hiche club sunga chun ol ol in khat khat in ahung lut soh kei uve. Hitia dingchang tah a kicha pum pum a ahung lai tah chun zombie khat toh chun ahung kisuto lhon in, hiche pa chun twi lah chun alehlut in ahung kichom lut in attack abol got tan ahi. Hiche pettah chun pam langa kon in mi khat chu ahung lhai lut jel in, Iris chu twi lah a kon chun ahung huhdoh e. Zombie ho vang chu twi lah a kichop lut vang chun twi ajep thei pouvin achamchauvin hiti chun athi pai pai ji tauve twi lah chun. Chuin khatpa chun Iris koma chun, kamin hi Louis ahi e. Chule kajinu hi naonei dinga ambulance a kahin puina a, zombie hon attack ahin bol jeh a hilai muna hi kahung jamlut lhon ahi. Chule kajinu jong hi naonei ding kon cha ahi, nei kithopi ngaicha a mi kahung hol le le tin asei e. Hiti chun ahung kihou hou lhon in Louis chun Iris chu ajinu umna lang chun ahin pui tan ahi. Ajinu koma alhun lhun chun aga vetsah in ahile ajinu chu zombies ho akisoh tan, hiti chun chair a chun ahen in akitom jaja jenge. Iris in jong hichu amu phat chun kithopi thei ponge kati ajeh tin ajam gu liu jenge. Chuin Louis jong alunghang in, iham tin nachanu jong hitin zombie kisoh le ipi nati ding ham, phaten kigel in tin asei tan ahi. Chuin Iris in jong, itile kachanu umlam nahet ham tin adong kit tan ahi. Chuphat chun Louis in jong aseipeh in, nachanu chu zombies hon attack abol got phat a kahuhdoh a mun chom a kakoi hi. Nao phatea nei neisah ahile nachanu umna kaseipeh ding tin. Hiti chun akihou lha kit lhon tai. Hiti chun Iris jong kithopi ding chu ahung nom tan, hiti chun ajinu chu mun chom khat, themkhat a safe langa chun ahin puidoh lhon in ahi. Hitia ahung na lhon a chun, Iris chun ajipa basketball court a kisukha a tola lum chu amu tan, chuphat chun alhai jel in ajipa koma chun ipi dinga nahung ham tin adong tai. Ajipa jong asei in, hitia thu aboi phat chun, hiti ichanu hun chu athi ding kadei lou jeh a, ahuhdoh dinga kahung le kei joh hi attack eibol uva tua hi kathi ding hitai, atin hiti chun ajinu koma chun lhasetah in asei e. Iris jong hiti chun akap kap jengin chomkhat jouvin ajipa jong chu athi pai pai tan ahi. Hitia akah kah laitah chun avel dunga chun zombies ho chu ahung pan tan, Louis chun gangin kino hite, zombies ho ahung tai tin ano no jenge. Hitia zombie ahung tam cheh cheh phat chun Louis in jong smoke bomb ho chu ala in room sunga chun athe jel tan ahile. Hiti chu mun tin chu akhut phat chun zombie ho chun amu amu thei tapouve. Chuin hiche kah lah chun zombie khat chun chem ahin kichoi in Louis jinu nao chu sutdoh ding ati tan ahi. Hiche pettah chun Iris chun zombie chu distract abol in anung langa kon chun Louis chun zombie chu jep tin ajep in athatdoh pai pai tan ahi. Chuin Louis jinu chu room sung khat a chun apuilut lhon in nao chu aneisah lhon tan ahile damsel in naosen khat chu ahin neidoh e. Chuin Louis jinu chun naosen chu ahin salha peh in tha ding mat ding atin neh ding ago tan ahi. Louis chun amu phat chun ajinu chu a-it lheh vangin ajinu chu akaplih in anaosen chu alahpeh e. Chujouvin Iris in jong, tuin nang kithopi chai tai, tua hi nangin kei nei kithopi phat ahitai, kachanu hoilai um ham neiseipeh tan, tin asei tan ahi. Chuin Louis in jong, nachanu umna chu boiling room a um e, tin mun tin chu ahin seipeh in, chuin Iris jong chu achanu hol dinga chun ahung doh pai pai tai. Hiti chun Iris jong kicha sasa in achanu umna lang chu ahin del tan ahile, mun khat na chun achanu bag chu amu in, chule akoma chun thisan jong chu apal lah lah jenge. Chule amasang langa chun mei akong in hichea chun mi khat hi akihal lih in ahi. Iris in jong hiche vang hi kachanu hitante, athi hitante tin alha se lheh jengin aman jong pistol chu ala in ama jong kitha ding ati tan, akitha got pettah chun jucha khat ahin mu in, hiche jucha chu alhai jel in room kot kihong khat a chun agalut in ahi. Ama jong room kot kihong amu phat chun agalhai jel in agache tan ahile achanu ana um e. Hitia Iris chun achanu ahinga agamu chu akipah behseh jengin, akoi chuchu jengin, achop jahjah jengin, ani ni lhon in akap jeng lhon e. Chuin amani jong hungdoh pai pai ding ati lhon in ahungdoh lhon tan ahile zombies ho chu atam lheh jeng uve. Atam lheh vang uchun ana ding soso jeng uvin imacha ana bol pouve. Chuphat chun Iris in jong amaho hi 32 second kichol u hinte ti chu ahet phat chun aphone a chun timer aset in zombie ho kikah lah lah chun achanu chu chun guhthim in ahung lhun tan ahi. Ahinlah zombie ho apal galkai masang chun a timing chu ahung kichai in zombie ho chun kho ahin he tauvin attack chu ahin bol got tauvin ahi. Chuphat chun Iris in jong abol thei chun abol in hiti chun zombie ho chu ahin kidelpi in achanu chu hilai kon chun ahin puidoh in genthei tah in ahin jamdoh pi e. Anung langa chun zombies ho jong chun ahin del soh kei jeng uvin club hall a chun ahin del lut tauve. Chuin car khat a chun alut lhon in car chu astart lhon in ahung lhaidoh lhon in ahile zombies ho chun a car chu abom jeng uvin pam langa chun aman pha nana uvin. Hiti chun a car chu ahon doh leu koima ana um kit pon a race chu mol a chun ana kitheh in ahi. Hiche chu Iris lungthim ahin hiti gari a ahung doh lhon pettah chu amani chu hung kichom lha lhon a lampi kotonga chu lut kit lhon a chule club ma chu le lut kit lhon ahi. Zombies ho chun adel jeng uvin gari kot chu ahong uvin ahile imacha umlou phat chun amaho chu alung adong thei lheh jeng uve. Alangkhat a club hall a chun Iris toh achanu chu ache be ajam be be lhon tan ahile Louis kitipa chu ahin mu kit lhon e. Louis chu ana kisukha in anao chu ana pom in hiti chun ana tou den e. Chule aumnau jong chu thih vang khat in akhen kit in akivil to thei kit pouve. Chuin Lui chun khat teni koma hilai konin potdoh hon le chun pam langa ka boat um inte, hichea chun tou hon in nang jamdoh hon tan tin lampi ho chu aseipeh. Hitia lampi ho aseipeh laitah chun zombie khat chun Iris toh achanu chu anung chu ahin delpeh kit in ahi. Chuin Iris chun zombie chu akidelpi tan ahile zombie chun Iris chu khatvei abeh le atol a chun alhu jengin athimil deh chen e. Chuin zombie chun Iris chu that ding ati lai pettah chun achanu chun staple gun chu ala in zombie chalpang tah chu akahpeh tan ahile zombie jong chu athi paipai tan ahi. Chuin Lui jong chu atouna mun a chun ana thi den tan, chuphat chun Iris chun anaosen pom chu alahpeh in hitichun achanu toh chun ahung doh uvin exit door lang chu ahin del tauve. Hitichun chomkhat jouvin Lui chun aseina mun chu agapotdoh lhon tan ahile boat jong chu tamtah aum nan ahinlah boat ho chu mei in agasoh kei in kitolna thei ahipon amani jong chu ajamdoh thei chu aum lhon tapon hilai mun a chun aum den lhon tan ahi. Hilai mun a chu iti kihinso lhon ding ham, iti chan hing ding ham ti chu akihe tapon hitichun a film jong chu ahung kichai paipai tan ahi. Oh, hello, abonchan nahin ngai jeh in kipa thu kahin seiyin, aban video a kimu kit kah diuvin nana damsel cheh tauvin.